Quand Georges Moustaki arrive à Paris au milieu des années 1950, il n'est encore qu'un jeune homme d'Alexandrie nourri de poésie, de littérature française et de rêves d'horizons nouveaux. Il n'a pas encore trouvé sa voie ni son identité artistique. Dans les cabarets de la rive gauche, là où les mots se marient à la musique et où chaque soirée ressemble à une scène de théâtre improvisée, il se sent à la fois étranger et attiré par ce monde vibrant. Mais il m'est arrivé de faire d'acteur, confiera-t-il plus tard, évoquant cette époque où, faute d'être reconnu pour lui-même, il lui fallait parfois endosser un rôle, jouer un personnage, se glisser dans les habits d'un autre pour survivre. Dans ce théâtre de la chanson française, il n'a qu'un modèle, qu'une étoile polaire, Georges Brassens. Pour Moustaki, fils de la Méditerranée et de l'exil, Brassens représente la quintessence de la liberté poétique. Ses textes, à la fois libertaires et tendres, semblent dire qu'un chanteur peut être un poète sans concession. Derrière la moustache drue, la pipe et le phrasé singulier, Brassens incarne une forme de vérité brute, une authenticité sans artifice. Pour le jeune Moustaki, qui débarque presque inconnu, il devient immédiatement une référence, une figure paternelle imaginaire. Dans les petits cafés de Saint-Germain-des-Prés, il écoute Brassens religieusement. Chaque syllabe, chaque accord de guitare est pour lui une leçon de style. Il copie son phrasé, s'inspire de ses harmonies, absorbe son esprit libertaire. Mais cette admiration passionnée a un revers. Car l'idole, si elle accepte d'encourager les jeunes chanteurs, reste un homme méfiant, exigeant, d'une pudeur presque glaciale. Lorsque leurs chemins se croisent, Brassens observe Moustaki avec une distance polie. Il ne l'attaque pas, ne le rabaisse pas frontalement, mais il dresse une barrière invisible. Le disciple trop fervent devient suspect. Très vite, dans le petit milieu des cabarets, naît une comparaison cruelle. Moustaki, c'est un petit Brassens oriental. Une formule assassine qui le réduit à une imitation, à une copie exotique. Pour lui, c'est une première blessure, car il voulait être reconnu pour sa singularité et non pour son mimétisme. Les critiques, parfois acerbes, murmurent qu'il chante, comme Brassens mais en moins fort, qu'il n'a pas la rugosité nécessaire pour s'imposer. Ce jugement se répète, se propage et s'incruste dans l'esprit du jeune auteur. À partir de ce moment, chaque chanson qu'il écrit, chaque scène qu'il foule, devient un combat contre cette ombre tutélaire. Brassens est à la fois le maître qu'il vénère et le fantôme qui l'empêche d'exister pleinement. Il joue donc un rôle, celui de l'élève appliqué, du poète qui marche dans les traces du géant, tout en rêvant d'un jour tracer son propre chemin. C'est ici que naît en lui ce sentiment ambivalent, la gratitude pour l'inspiration reçue et la douleur d'être confiné au rôle d'acteur secondaire dans l'histoire de la chanson. Dans les coulisses des cabarets comme Bobino ou dans les bistrots de Montparnasse, leurs échanges restent superficiels. Une poignée de main, un sourire discret, quelques mots polis, puis le silence. Brassens n'ouvre jamais vraiment son univers. Il craint sans doute que la proximité artistique brouille son indépendance ou que l'admiration trop visible devienne un fardeau. Pour Moustaki, qui rêvait d'un mentor, c'est une déception amère. Derrière sa douceur méditerranéenne, il cache une fierté blessée. Des phrases rapportées renforcent cette douleur. Brassens aurait confié à demi-mot, devant des proches, Moustaki chante avec sincérité, mais sans la rugosité nécessaire pour survivre dans la chanson française. Une remarque qui, même amplifiée par la rumeur, résonne comme une gifle. Car derrière son apparente modestie, Moustaki est animé par un désir de reconnaissance. Il veut exister comme poète autonome, pas comme une version adoucie d'un autre. Ce rejet discret, mais persistant, marque ses premières années de carrière. Il lui faudra du temps, beaucoup de temps, pour se libérer de cette étiquette étouffante. Le jeune métèque apprend à composer avec cette blessure, à transformer cette comparaison humiliante en une quête de singularité. Il choisit la route, l'errance, l'ouverture au monde, là où Brassens reste fidèle à son univers immobile et terrien. Et pourtant, malgré la distance, malgré l'ombre pesante, l'admiration ne s'éteindra jamais totalement. Moustaki continuera à citer Brassens comme l'une de ses grandes influences, comme un phare lointain. Mais dans ses silences, dans ses réticences, à trop s'attarder sur ce sujet, on devine la douleur ancienne. Brassens n'a pas été hostile, mais il n'a jamais tendu la main comme Moustaki l'espérait. Entre l'idole et le disciple, il est resté un fossé. Ainsi, derrière l'image du poète vagabond, se cache un premier rôle douloureux, celui d'un artiste qui dut jouer l'acteur avant de devenir lui-même. Georges Moustaki, l'homme de ma liberté, a commencé sa carrière en portant le masque du suiveur, blessé par l'indifférence glacée d'un autre Georges, une cicatrice discrète mais durable qui marqua pour toujours sa vision de l'art et du milieu de la chanson. Et c'est tout ça, on peut pas écrire tous les jours des chansons, disait Georges Moustaki avec une forme de lucidité teintée d'humilité. Derrière cette confession se cache une vérité. La création n'est pas un flot continu, mais une lutte permanente entre inspiration et silence. Et c'est justement dans cette tension que se dessine la rencontre
avec Serge Gainsbourg, un autre géant de la chanson française, mais dont l'univers était à 1000 lieues du sien. Si Moustaki cherchait dans la musique une manière d'apaiser, de réconcilier les êtres, Gainsbourg, lui, faisait de chaque chanson un champ de bataille. Deux mondes inconciliables, d'un côté la douceur méditerranéenne, la guitare dépouillée, la voix tendre qui caresse l'âme, de l'autre la provocation, le cynisme, la cigarette collée aux lèvres, l'ironie qui tranche comme un rasoir. Leurs chemins se croisent dans les cabarets parisiens des années 1960. Là où Moustaki attire des étudiants idéalistes, des rêveurs en quête de poésie, Gainsbourg captive les noctambules avides de scandales et de transgressions. Très vite, une électricité s'installe entre eux. Gainsbourg, fidèle à son goût pour les piques assassines, ne cache pas son mépris voilé. Moustaki, c'est de la camomille musicale, aurait-il lâché un soir devant quelques habitués. Cette phrase, reprise par les couloirs enfumés de Saint-Germain, se répand comme une traînée de poudre. Pour certains, elle résume le contraste entre les deux hommes, l'un endort, l'autre réveille. Pour Moustaki, ses sarcasmes sont une blessure. Derrière son allure d'homme détaché, il est profondément sensible. Chaque ironie de Gainsbourg, chaque sous-entendu mordant, lui rappelle qu'il est perçu comme un marginal, un chanteur trop tendre dans un monde d'ego acéré. Il comprend qu'il ne sera jamais pris au sérieux par cet ennemi intime qui occupe pourtant une place centrale dans la chanson française. Mais fidèle à sa pudeur, Moustaki ne répond jamais publiquement. Son arme, c'est le silence. Cette fracture révèle plus qu'une querelle personnelle. Elle expose deux philosophies de l'art. Pour Gainsbourg, la chanson doit être un choc esthétique, une gifle qui réveille les consciences. Il joue avec le scandale comme un peintre avec ses couleurs. Pour Moustaki, au contraire, elle doit être un refuge, un espace de consolation et de liberté. Là où l'un cherche la provocation, l'autre cherche l'apaisement. Deux pôles contraires, deux rives séparées par un fleuve impossible à franchir. Pourtant, derrière cette opposition, il y a aussi une forme d'admiration mêlée de malaise. Moustaki reconnaît chez Gainsbourg un génie sombre, capable de transformer la banalité en art. Mais cette admiration se heurte à la douleur des piques répétées. À chaque fois qu'il entend une allusion ironique sur son style, c'est comme une cicatrice qui se rouvre. Gainsbourg, maître de l'aphorisme cruel, ne ménage personne, mais ses attaques à demi-mot contre Moustaki pèsent d'autant plus lourd que celui-ci incarne la fragilité, la pudeur et la retenue. L'une des blessures les plus marquantes survient lors d'une émission de télévision. On interroge Gainsbourg sur la nouvelle vague de la chanson française. Avec son sourire en coin, il répond « Certains chantent de comme s'ils faisaient la sieste. Moi, je préfère réveiller les gens. » Personne ne doute de la cible implicite. Dans les cafés de Montparnasse, on raconte que Moustaki encaisse le coup sans broncher, mais qu'il rentre ce soir-là avec le cœur lourd. Car si la provocation était le carburant de Gainsbourg, la dignité silencieuse était l'armure fragile de Moustaki. Ce duel silencieux illustre la solitude du métèque dans le monde artistique. Lui qui prônait la liberté et l'amour universel se retrouve rabaissé à une image de chanteur soporifique. La douleur est d'autant plus vive que, derrière ses chansons solaires, Moustaki portait en lui les blessures de l'exil et de l'arrachement. Être qualifié de fade, de camomille, c'était nier la profondeur invisible de ses cicatrices intérieures. Mais avec le temps, cette opposition contribue paradoxalement à forger son identité. Face au mépris, Moustaki persiste dans sa voix. Il choisit de rester fidèle à sa douceur, de revendiquer le murmure contre le cri, la caresse contre la gifle. C'est ainsi qu'il construit son univers singulier, loin des projecteurs tapageurs. Car il savait qu'on ne peut pas écrire tous les jours des chansons pour provoquer le monde. Parfois, il suffit d'en écrire une seule, mais qui touche durablement. Ainsi, Serge Gainsbourg restera pour lui une figure paradoxale. Un adversaire esthétique, un frère ennemi, un génie respecté mais impossible à apprivoiser. Derrière les provocations flamboyantes de Gainsbourg, Moustaki garde la mémoire de blessures invisibles. Et si le métèque n'en parlait qu'avec retenue, c'est parce qu'il avait choisi de transformer ses blessures en silence poétique. Un silence qui, des années plus tard, résonne encore plus fort que les mots acérés de son contemporain. Tous les jours des chansons, pour Georges Moustaki, la création ressemblait à une respiration. Chaque matin, il griffonnait des vers, cherchait une mélodie, inventait un refrain, mais toutes ces chansons n'étaient pas destinées à rester dans son carnet. Certaines devaient en trouver une voix, un corps, une incarnation. Et parmi les interprètes qui ont donné chair à ces mots, aucune n'a laissé une trace aussi flamboyante et paradoxale que Dalida. Leur rencontre, à la fin des années 1950, avait la saveur d'un rendez-vous du destin. Elle, la diva, déjà couronnée de gloire, étoile fulgurante de la chanson populaire, adulée par les foules. Lui poète errant, presque anonyme encore, tâtonnant dans le Paris des cabarets. Ce qui les rapproche immédiatement,
c'est leur origine méditerranéenne. Dalida, fille du Caire, et Moustaki, enfant d'Alexandrie, se reconnaissent dans ce déracinement commun, dans ce parfum d'Orient qui les accompagne comme une nostalgie. Ils partagent une même mélancolie, celle de ceux qui vivent loin de leur première lumière. Cette complicité se transforme bientôt en collaboration. Moustaki lui offre un texte devenu légende, Gigi l'Amoroso. Avec cette chanson, il brosse le portrait d'un homme flamboyant, séducteur, invétéré, à la fois tragique et théâtral. Sur scène, Dalida en fait une fresque vivante, un spectacle total. Elle ne chante pas Gigi, elle l'incarne. Chaque geste, chaque regard, chaque silence porte la patte de Moustaki, mais s'illumine de la voix dramatique de Dalida. Le succès est immense, planétaire. Pour le poète discret, voir ses mots s'envoler ainsi dans l'imaginaire collectif est une victoire intime. Mais dans l'ombre des projecteurs, une tension commence à naître. Dalida, artiste exigeante, habituée à régner seule sur son univers, n'accepte pas facilement de partager sa gloire. Elle veut tout contrôler, son image, ses chansons, ses collaborations. Moustaki, de son côté, vit la musique comme un espace de liberté. Il écrit par élan, par intuition, sans chercher la perfection stratégique qui obsède la chanteuse, là où elle veut maîtriser chaque détail, lui laisse place au hasard et au souffle poétique. Très vite, leurs tempéraments opposés se heurtent. Ce décalage se manifeste dans la réception publique. Lorsque Gigi l'Amoroso explose, la presse salue autant l'interprétation flamboyante que la plume inspirée. Pour Dalida, c'est une ombre sur son trône. Elle voulait être l'unique soleil, mais soudain la lumière se partage. La reconnaissance donnée à Moustaki éveille chez elle un trouble, jalousie ou peur de voir son éclat amoindri. Elle ne le dit pas frontalement, mais ses gestes, ses silences, ses remarques trahissent une distance nouvelle. Pour Moustaki, la blessure est profonde. Derrière le masque discret du poète, il souffre de se sentir relégué à un rôle secondaire. Dalida l'admire, mais ne le considère jamais comme un égal. Elle est la star. Lui n'est que le parolier, l'homme de l'ombre. Cette hiérarchie implicite lui pèse, car il rêvait d'une complicité véritable, d'une reconnaissance partagée. Peu à peu, la relation artistique se transforme en champ de bataille silencieux. Les répétitions deviennent des confrontations voilées. Dalida exige, Moustaki se replie. Elle réclame des textes plus dramatiques, il offre des poèmes solaires. Elle veut la tragédie, il tend la caresse. Les tensions atteignent un point de rupture. Dalida reproche à Moustaki sa légèreté, son manque de discipline. Lui souffre de son tempérament volcanique, de ses colères imprévisibles, de ses exigences incessantes. Les rendez-vous se font plus rares, les mots plus secs, les silences plus lourds. Puis, sans éclat ni scandale, leurs chemins se séparent. Chacun reprend sa route. Dalida poursuit son ascension, accumulant les triomphes, mais aussi les blessures intimes qui finiront par la dévorer. Moustaki retourne à son errance de poète solitaire, portant dans son cœur le souvenir d'une relation à la fois flamboyante et douloureuse. Pour lui, Dalida restera toujours une figure paradoxale. Elle fut à la fois muse et bourreau. Elle lui donna l'un de ses plus grands succès, mais aussi l'une de ses plus profondes blessures. Dans ses souvenirs, elle apparaît comme une tragédienne solaire, capable de transformer un texte en mythe, mais aussi comme une présence écrasante qui ne laissait guère d'espace aux autres. Moustaki gardera pour elle une forme d'admiration mêlée d'amertume. À travers cette histoire, on découvre l'un des visages les plus intimes du métèque, celui d'un homme qui, derrière ses chansons de liberté et d'amour universel, a connu la douleur des rapports inégaux, la cruauté feutrée d'un milieu où l'admiration et la jalousie cohabitent. Dalida, en incarnant ces mots, les a magnifiés. Mais en même temps, elle a rappelé à Moustaki la place fragile de l'auteur dans l'univers impitoyable de la chanson. Ainsi, au chapitre de sa vie où l'on écrit tous les jours des chansons, il faut ajouter que certaines chansons naissent de blessures invisibles. Derrière le triomphe populaire de Gigi l'Amoroso se cache l'histoire d'une complicité brisée, d'un amour artistique devenu fracture. Pour Georges Moustaki, cette expérience restera comme une cicatrice secrète, indélébile, au milieu de son parcours de poète errant. À la fin de sa vie, Georges Moustaki n'était plus ce troubadour insouciant qui, guitare à la main, avait enchanté des générations avec son sourire doux et ses ballades solaires. Assis face à la Méditerranée, le visage marqué par la fatigue, il semblait converser silencieusement avec l'horizon. Mais derrière cette image apaisée se cachait une mémoire chargée de blessures. Parmi elles, une relation artistique et humaine singulière, celle qu'il entretint avec Barbara. Lorsqu'ils se croisent dans les années 1960, l'évidence semble immédiate. Deux âmes fragiles, deux artistes venus de l'ombre. Elle, la dame en noir, silhouette longiligne et mystérieuse, dont la voix tremblante fait surgir les plaies secrètes. Lui, le métèque venu d'Alexandrie, porteur d'un accent venu d'ailleurs, poète errant en quête d'un port d'attache. Leur rencontre ressemble à la collision de deux planètes faites de la même matière. Mélancolie, solitude, besoin d'amour et de reconnaissance.
Au début, la complicité est forte. Barbara admire la plume de Moustaki, sa façon d'écrire des textes qui semblent effleurer l'âme sans jamais la brusquer. Il voit en elle une tragédienne capable de transformer un silence en cri, une note en déchirure. Dans les loges, ils échangent des confidences. Dans les cafés de la rive gauche, ils rient de leur destin de marginaux dans un monde artistique où tout est compétition. Il y a entre eux une tendresse fragile, presque fraternelle. Mais cette proximité, si précieuse, va vite se transformer en épreuve. Car Barbara n'est pas seulement une muse mélancolique, elle est aussi une perfectionniste intransigeante. Pour elle, chaque chanson doit être une confession totale. Chaque mot doit porter le poids de la vérité, chaque note doit saigner. Elle exige des textes traversés par l'ombre, par la douleur, par la tragédie intime. Moustaki, lui, reste fidèle à sa nature de nomade solaire. Ses chansons naissent de l'élan, de l'intuition, de la légèreté. Il préfère l'apaisement aux plaies ouvertes, la brise douce à la tempête. C'est dans ce décalage que naît la fracture. Barbara juge parfois ses textes trop lumineux, pas assez habités par l'obscurité qu'elle porte en elle. Elle lui reproche de fuir la douleur, de ne pas plonger assez profondément dans les abîmes. Dans les répétitions, il arrive qu'elle s'interrompe brusquement, le regard sévère. « Non, Georges, ça n'a pas d'intensité », lui encaisse en silence, mais chaque remarque est une entaille. Derrière son calme méditerranéen, Moustaki ressent une douleur sourde. Car ses reproches viennent d'une femme qu'il admire, qu'il considère comme une sœur d'âme. Très vite, leur complicité fragile se transforme en champ de bataille intérieur. Moustaki, blessé, se replie dans sa pudeur. Barbara, insatisfaite, durcit ses exigences. Les silences se font plus lourds, les malentendus plus fréquents. Leur relation ne bascule jamais dans le scandale public, mais chacun sent que la distance s'installe, irrémédiable. Ils s'éloignent peu à peu, chacun poursuivant sa route. Barbara dans sa noirceur sublime, Moustaki dans sa quête d'harmonie et de liberté. Pour Moustaki, cette rupture silencieuse est une leçon amère. Elle lui rappelle à quel point le monde de la chanson peut être cruel avec ceux qui choisissent la douceur plutôt que le cri. Même entre deux sensibilités fragiles, la douleur peut devenir une frontière infranchissable. Pourtant, il ne reniera jamais son admiration pour Barbara. Dans ses souvenirs, elle restera cette femme qui pouvait bouleverser une salle entière d'un simple murmure, cet artiste qui portait en elle une intensité hors du commun. Mais derrière cette admiration, il gardera aussi la trace d'une blessure intime. Barbara, par son exigence impitoyable, lui a rappelé qu'il n'était pas toujours considéré comme un égal dans le panthéon de la chanson. Lui, l'homme du vent et des horizons, s'est senti jugé, rabaissé, presque incompris par celle qui aurait dû être une alliée. À la fin de sa vie, en évoquant Barbara, Moustaki en parlait rarement. Mais dans ses silences, dans ses demi-sourires, on devinait une mélancolie particulière. Elle représentait à ses yeux une rencontre manquée, une complicité qui aurait pu être lumineuse, mais qui s'est heurtée aux murs invisibles de la douleur et de l'exigence. Ainsi, Barbara incarne pour lui à la fois l'éblouissement et la désillusion. Elle est la preuve que même entre deux âmes blessées, l'art peut séparer autant qu'il unit. Et dans ce chapitre de sa vie, Moustaki apprend une vérité dure. Parfois, l'intensité des autres devient une arme contre votre propre douceur. Le métèque, lui qui avait chanté la liberté, l'errance et l'amour universel, portait en lui des blessures invisibles. Parmi elles, sans doute la plus profonde fut celle laissée par Jacques Brel. Car Brel n'était pas seulement un contemporain, il représentait pour Georges Moustaki un idéal inaccessible. Une incarnation de l'artiste total, celui qui se consumait sur scène, qui vivait chaque mot comme une déflagration. Pour le poète méditerranéen, Brel était plus qu'un chanteur. Il était un volcan, une force de la nature, un sommet à contempler avec respect. Leurs premiers échanges furent empreints de courtoisie et de respect. Brel reconnaissait en Moustaki une plume fine, capable de ciseler des images délicates. Mais très vite, une faille apparut. Brel, d'une exigence absolue, voyait dans la musique un acte vital, presque une question de vie ou de mort. Ses chansons saignaient, ses concerts ressemblaient à des batailles. Moustaki, lui, incarnait une autre philosophie. Le murmure, la caresse, l'horizon. Là où Brel brûlait, il apaisait. Là où Brel hurlait, il murmurait. Deux visions irréconciliables. Cette incompréhension devint blessure lorsqu'une phrase, rapportée par des proches, atteignit Moustaki comme une gifle. Moustaki, c'est joli, mais ce n'est pas vital. Derrière ces mots, il y avait toute la méfiance de Brel envers la douceur qu'il assimilait à de la faiblesse. Pour Moustaki, qui admirait profondément le Belge, cette remarque fut un coup dur. Lui qui voulait être reconnu comme un poète à part entière se voyait relégué au rang de promeneur charmant, mais secondaire. Plus tard encore, une autre phrase, restée célèbre, accentua la douleur. Ce n'est pas un chanteur, c'est un promeneur. Pour beaucoup, c'était une formule brillante, typique de Brel. Pour Moustaki, c'était une condamnation.
Être qualifié de promeneur, c'était nier la profondeur de son œuvre, réduire ses chansons à de simples ballades inoffensives. Or, derrière la douceur apparente de ses textes, se cachait l'exil, la nostalgie, les blessures d'un homme sans racines. À partir de ce moment, leur relation glissa vers une distance glaciale. Brel poursuivait sa quête d'absolu, brûlant ses ailes dans une intensité dévorante. Moustaki, lui, choisissait la fidélité à sa nature nomade, chantant la liberté, l'errance et l'utopie humaine. Chaque rencontre, chaque mot échangé devenait pour lui un rappel du fossé qui les séparait. L'admiration qu'il nourrissait pour Brel se transforma peu à peu en désillusion douloureuse. Pourtant, jamais il ne cessa de respecter le chanteur belge. Dans ses souvenirs, il parlait de lui comme d'un génie, d'un frère d'âme impossible à rejoindre. Mais cette fraternité rêvée resta à sens unique. Brel, fidèle à son exigence tranchante, ne ménageait pas ses contemporains. Il jugeait sans concession, parfois sans pitié. Et Moustaki, malgré sa pudeur, souffrait de n'avoir jamais été reconnu comme un égal. La blessure fut d'autant plus vive que Moustaki voyait en Brel une figure presque sacrée. Il admirait sa capacité à transformer la scène en champ de bataille, à vivre chaque chanson comme un ultime combat. Mais cette intensité, il ne pouvait ni l'imiter, ni la renier. Il appartenait à une autre école, celle du vent, du sable, des horizons lointains. Et cette différence, au lieu de les rapprocher, les sépara définitivement. Lorsque Brel quitta la scène en 1967, puis s'éteignit en 1978, Moustaki ressentit une mélancolie étrange. Il savait qu'il venait de perdre l'un des phares de la chanson, mais aussi un homme qui ne l'avait jamais pleinement accepté. Dans ses silences, on percevait cette contradiction, le respect intact pour l'œuvre, la douleur persistante du rejet. À la fin de sa vie, assis face à la mer Méditerranée, Moustaki repensait sans doute à ses rencontres manquées. Brassens, Gainsbourg, Dalida, Barbara, Brel, chacun à sa manière avait laissé une cicatrice. Mais Brel, plus que les autres, incarnait l'admiration brisée, l'amitié rêvée devenue blessure. Derrière le sourire doux du métèque se cachait ce regret silencieux, celui de n'avoir jamais été reconnu par un géant qu'il plaçait au-dessus de lui. Et pourtant, de ces blessures est née sa singularité. C'est parce qu'il n'a pas été accepté dans le panthéon des géants que Moustaki a inventé un chemin parallèle, celui de l'errance et de la liberté. Ses cicatrices se sont transformées en ballades universelles, ses désillusions en prières pour l'humanité. Le poète, rejeté par certains, est devenu, pour le public, un compagnon intime. Quand il s'éteint à Nice, en mai 2013, le silence qui suit résonne comme l'écho d'un voyage achevé. Dans la mémoire collective, il reste ce métèque tendre et libre, capable de transformer les blessures en chansons immortelles. Et même si Jacques Brel ne l'a jamais reconnu comme son égal, l'histoire, elle, a placé Georges Moustaki parmi les voix inoubliables.